Good afternoon, everyone. This afternoon is on Saturday, the 16th of September. Got nothing else to do, so get a little hungry. So let's try to cook some snack or light meal. So we have the famous Thai dish called SOM TUM. SOM TUM in Thai is called pig papaya salad. Okay, here we go. The ingredient we have. The the motor, okay, the one you to put the papaya, all this stuff in there. We're gonna mix with that, okay. You need this, okay, and also our star is papaya. Papaya in Thai we call malakor. Malakor, the kind of malakor is for good for sometimes it's khak dam, okay. If you if you can't find khak dam papaya, it's okay. You can substitute with the other kind of papaya, okay. But got to be the raw one, okay. The color looks like this, raw, not the type, not the ripe one, okay. Also the string beans and tomatoes, red and green chili, and also this one is a lemon lime, fresh garlic, and also palm sugar. In Thai we call nam tan beep, remember that, okay. And also this one is tamarind juice. Tamarind juice, we squeeze it, and nowadays you can easily find at the Asian grocery store. They call mะขามเปียกน้ำ. Mะขามเปียกน้ำis mean water. มะขาม is mean tamarind. เปียก is mean like when you soak it, it's so wet, so it's soaky. Okay. Also, we need to put the fish sauce. The fish sauce, and also this one is another star. It's a co-star of this dish is fermented fish sauce. In Thai we call pa okay. Is also you can find at the Asian grocery store everywhere in the world, okay. They export it out. If you can't find it, you don't like it, don't smell it, okay. Just put it in, okay. Don't smell it. Smell not really pleasant. All right. So here we go, and all the ingredients right here, gentlemen, lady. Try to cook it. I'll try to you guys, so you guys save money. You don't have to go sit in a restaurant and then waste a lot of money, okay. They know it's a famous dish. They can cost you a lot, okay. Here we go. A little will be tasted a little bit sour, a little bit sweet, a little bit salty, okay. Together combined is very good. Tastes very good. Guarantee. All right. Here we go. See you in the kitchen. Bye. So Jack วิธีการตำส้มตำของสตีฟนะครับสิ่งแรกก็คือใส่พริกเขียวแดงเข้าไปใครชอบเผ็ดก็เผ็ดไปใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่นิดเดียวพอนะก็ตำคลิปนี้จะเป็นแบบภาษาอังกฤษและภาษาไทยปนกันนะเพราะจะแจกให้คนต่างชาติได้มีโอกาสได้ชมบ้างFirst thing we're gonna do is the crushed fresh chili, red and green, to make it beautiful. Don't make it too fine, okay? Just crush it, right? Followed by fresh garlic. A few garlic, just crush it. Do not make it fine, okay? ตำไม่ต้องแหลกนะครับกระเทียมสด After a while, gonna cook like this, okay? Followed by the string bean. แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปในครกตำไม่ต้องแหลกนะครับ just crush it, okay guys. Crush the string beans. Do not make it fine, okay. Now we'll put palm sugars in there together with it to make a little bit sweet. Add some sweetness in there. Here we go. จะใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ and followed by the tamarind juice มะขามเปียกนะครับ tamarind juice, remember tamarind juice. You go in there. After that, this is how it looks like inside the motor. Followed by
the fine fish sauce that we're gonna put. They must have fish sauce too. Okay, just put it in about one and a half teaspoon, and followed by the fermented fish sauce that we're gonna add it in by pason, yai son. Okay, and if you not prefer fermented fish sauce, don't worry, don't put it in there. Okay, just skip that. Nothing wrong with that. ถ้าเกิดชอบปลาร้าก็ใส่เข้าไปนี่ปลาร้าของยายสอนนะรับรองอร่อยเด็ดเผ็ดหน่อย squeeze some lime juice in there. Here you go, lime juice going in. Here we go. We're gonna make the fabulous sour taste. ใส่น้ำมะนาวลงไปบีบน้ำมะนาวลงไปพร้อมเปลือกนะครับI forgot to tell you, just put the whole skin in there too. Okay, make it more flavory. And just kind of use the stick of mortar, kind of stir it in there, stir. Okay. Do not crush it anymore, okay? Because that all the juice gonna splash all over your face. All right. So here we go. The next one. จะคนให้ทั่วนะครับพร้อมด้วยน้ำปลาน้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ถั่วฝักยาวมะนาวพริกเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็น next one will be a papaya put in drop in papaya. Here we go, papaya. Here our star right there. ใส่มะละกอแขกลงไปนะครับถ้าหามะละกอแขกได้ยิ่งดีเลย taste อร่อยมาก Remember in Thai we call มะละกอ okay? If you guys can find the มะละกอแขกตำis good. It's gonna be very good. I don't know, the texture very good. Okay, it's good for SOM TUM. Remember this is we call SOM TUM. All right, SOM TUM by Steve. Alright. It's gonna be nice and good, tasty, a little bit sour, a little bit sweet, a little bit salty from the fish sauce and the fermented fish sauce. Okay, a little bit sour from the lime juice and the tamarind juice. To add it in, combine, stir it all together, and not to forget our baby is tomatoes. Slice it and drop it in. อย่าลืมใส่มะเขือเทศนะครับทุกคนรับรองอร่อยแน่จานนี้ส้มตำ not to forget in Thai we call SOM TUM. SOM TUM is the name. The name is SOM TUM. It's one of the famous, almost like a light dish and light menu for Thai people. All right. I think the name is spread all over the world now. SOM TUM. Woo-wee. Getting good. It's looking good. Stir it. คนให้ทั่วคนให้เข้ากันnow we done เก็บแค่นี้ก็เรียบร้อยเห็นไหมส้มตำไม่ยากอย่างที่คิด Here we go. This is our SOM TUM, the steep style SOM TUM. It's gonna be good, right? Tastes really good. I guarantee it. All right. This is gonna be good, very good. Everything fresh, people. Enjoy. See ya. If you like it, please subscribe on my channel, Steve Poo Tour. Okay, Steve Poo Tour channel, and also YouTrips. ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องผม Steve Poo Tour และอีกช่องหนึ่งคือ YouTrip นะครับที่บน YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดthumbs upหรือกดกระดิ่งนะครับเราจะมีอะไรใหม่ๆคลิปใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆที่เราจะไปเสนอให้ท่านได้ชมได้ดูรีวิวโฮเทลรีวิวโรงแรมรีวิวรีสอร์ทรีวิวพูลวิลล่านะครับมากมายในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแล้วก็รายการอาหารสอนวิธีทำอาหารช่องนี้ไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่ใช่แค่รีวิวโรงแรมอย่างเดียวสถานที่พักอย่างเดียว
จะเป็นช่องที่รวมทุกอย่างให้ทุกคนได้ชื่นชมและทุกคนได้ศึกษามีสาระดีๆให้ท่านได้ชมกันขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมนะครับคราวหน้าจะมีคลิปใหม่ๆอะไรดีๆนำเสนอคอยติดตามแล้วกันขอบคุณมากในครั้งนี้สวัสดีครับ